Sak bai kuma sinjaknai o ST. Tamo borok chini manthai no rwna phuru. Borok tamo chini manthai no rwna bagwi. Borokni khakram chini jang haidam jak. Borokni khakram chini man haidam jak borok. To, tei kwtal khe sanani kok ya, chini mokolni muktwi miya je yorwi kwlaimani, obo Tripura haste kwrwngno saimano je chwng miya tangwi mokol muktwi khilaina nangkhana o ST para hatio. Chini Roman script ni bagwi, chini Kokborok amani kokni bagwi chwng miya oro mokol muktwi khilai laikha. Ang simi ya, chini rwng swrwngnai, tei swrwngnai jwk, tei chwngno logi rw phainai chini YTF tei buma bodol, borok bo haino chini logi logi no mokol muktwi khilai langkha o jaga o. Tei Tiprasa tongnairok lama o nokphuru tei sototo hinkhe omo rok khe manno, manno. Of course, abo 100% guarantee ni bising je mannai hinwi. Obono ang chini Tiprasa, Tripura hasteni lukurokno koina muchungo. Phaidi, omo chini simi ya. Nogo chopjagwi tongyawi, nini ani hinyawi, chwng chini haino salno naharwi chwng pal khe khorang tisalaino. Omono norok thani chini TSF ni bwkhaktwi koimung tongnai. Tei sal bwswk chwng mo hai khaiwi no bisi brum brum omo hai khe chini Tiprasa rok bwswk omo hai khe lahar nokhorwi thanai, abono twi nwng tamo sanai? Chwng nukha je February 27 tarikh o je CBSE board exam mani, jaga o chini Kokborok subject Roman script bai phailiya, Bengali script bai phaikha. Aboni bagwi chini rwng swrwngnai rok belai no kha tulaijak. Puila, Temalo saka, Temalo je chwng movement khlaimani, 12 February wngkha, wngna pongma wngkha. Aphuru je Tripura government gosijak rinani hinwi. Khe abono naharwi no chini rwng swrwngnai rok je khatungwi exam rwna hinwi thanglaimani o 27 February o. Phiya ba exam hall achukmani yagulo nukha je Kokborok subject Roman script bai phaiya, Bengali script bai phaio. Hinkhe borok exam pai nokhorwi nogo phaikha. Hinkhe nogo phai phaikha. Sir, chini exam hamya hinwi sao. Hinkhe ang borokno swngkha, "Tangwi exam hamya?" Tangwi exam hamya mani kok ya. Omo to chini kok thaisi. Hinkhe borok sao, "Dara, chini exam Roman script bai phailiya, Bengali se phaio," hinwi kabwi sapaio. Dara ang le pura fail wngsinai hinwi mwnai kabwi sapaio. Tei chwng Modi school ni rwng swrwngnai rok bai malaikha, hinkhe tei borok bo chwng hai khe sao je kabwi je chwng exam pura fail wngsinai no hinwi. Chwng aswk bisi burum burum romwi je choba khlai phaimani, omo haino ereng ereng hai wngwi thangkha ta, hinkhe borok belai no kha baijak. Tamoni khe bisa fail wngkha hinkhe no, bisa fail wngkha hinkhe no je bahai ma tong, omo chwng jotono saimano je porinai borok rokno. Hinkhe omo hai tei bisi bisa chwngno riya khe tong sinai. Taklai bo haino hai saimano rwnai paisa, taklai hai riya. Tei taklai bo exam hamya. Omo hai khe exam hamya khe mang chini borok tong khe chwng khe bai khe tei kuchuk kasina ba.